Ja noh, kolmas on ikkagi seesama proaktiivsus, et ma veel kord rõhutan, et kui nüüd ülikool ise ei pea kommersialiseerima, aga kuidas ettevõtetelt tellimuse saada, siis see on natuke ebapopulaarne arvamus, et reeglina, et tuleks tegeleda väike- ja mikroettevõtetega, et mina ütlen, et tuleks Eesti mõistes tegeleda suurte ettevõtetega, mis maailma mastaabis on niikuinii väiksed. 1000 ettevõtet moodustavad Eesti majanduse. Võtad välja väliskapitali, võtad välja need ettevõtted, kes tegelevad sisemise arendustegevusega, võtad välja need ettevõtted, kes ei vaja arendustegevust, noh, selline ärimudel on, jääb järgi mingisugune X. See X on võimalik põhimõtteliselt otse läbi käia. Küsida, mis on teie vajadus, kui palju te olete nõus sellest maksma, arendada sealt veel nagu edasi ja võib-olla kasvavad sealt välja, siis ma ei tea, võib-olla mingid eral. Aga see on reaalse majanduse probleemide lahendamine Eestis, kus juures lahendus võib kasvada pärast ülikooli jaoks veel nagu sellest ettevõttest veel eraldiseisvaks ja suuremaks. Aga algab innovatsioonikultuuris, sa ei saa saada ülikoolist ei vastuseid sellele, millest sa ise tegelikult räägid, et on suurema tootusega.